Пӗлӳ ҫуртне вӑхӑтра хута ярасси пысӑк иккӗленӳре. Сӑмах Чӑваш Ен тӗп хулинчи Сад микрорайонти шкул пирки пырать. Ӑна 2020 ҫултанпа ҫӗклеҫҫӗ. Анчах та ҫуртӑн ҫуррине те хӑпартайман. Лару-тӑрӑва тишкерме Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров строительство ӗҫӗсем пынӑ вырӑна ҫитсе курчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Объектра хӗрӳ ӗҫ пырать тесе калама ҫук. Подрядчик сӑмахӗпе кунта сахалтан та 70 ҫын ӗҫлет-мӗн. Анчах та ӗҫ тухӑҫлӑхӗ вӗсен курӑнсах каймасть. Иртнӗ ҫултах тумалли ӗҫсене графикпе килӗшӳллӗн халӗ те пурнӑҫламан. Ҫак самантра ӗҫ йӗркинчен юлса пыни куҫ кӗрет. Иккӗмӗш блокӑн никӗсне хывман, колонна хӑпартман, ҫивиттине плитасемпе витмен, бассейн ҫӗклемен. Шкулӑн 40 процентне ҫӗкленӗ. Ӗҫсен хӑвӑртлӑхне ӳстермесен кӑҫал шкул хута каймӗ. Ҫакна шута илсе подрядчика икӗ сменӑпа ӗҫлеме, строительсен шутне икӗ хут ӳстерме сӗнчӗҫ. Ӗҫсем мӗнле пынине Чӑваш Республикин вӗренӳ министерстви тимлесех тӑрӗ. Самое главное. Пирӗн тӗп тӗллев подрядчик шкула туса пӗтерме хатӗррине пӗлесси. Енчен те вӑл эпир хушнине пурнӑҫламасть пулсан пирӗн килӗшӗве пӑрахӑҫлама тивет. Аса илтеретпӗр, Сад микрорайонти шкулта 1600 ача ӑс пухмалла. Объектра халӗ иккӗмӗш подрядчик ӗҫлет. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне палӑртнӑ ӗҫсен 60 процентне пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Николай Скворцов.